АллахӀан бу хастам. Комаьршонан хьоста. Сафван ибн Умайян чӀогӀа ца везара элча, Ӏалайхиссалам. Ийман диллинчул тӀаьхьа дог-ойла хийца лазаяра цуьнан. Ткъа муха хийцабелира цуьнан элчане болу цабезам безаме? Цо элира: «Дуккха совгӀаташ дора цо шена». 100 эмкал елира цо. Цул тӀаьхьа кхин цхьа 100 елира, иза хьал долуш волуш шехьа. Цо элира, элча шена лучуьра ца сецира, шена иза массарелла дукха веззалц. Нахаца комаьрша хилар. Хьуна хьо ца веззий хууш шехьа ахь совгӀат дар. Хьайца кӀоршаме вон волчуьнца дика хилар, иза сийлахьчеран гӀиллакхаш ду. Дика хила нахаца, церан дегнаш хьайга дерзо. Комаьрша хила цаьрца. Хьенехан хьо ца веза хьуна хьоьга алахь, сиха ма лолахь цунах дӀакъаста. Муххале цунна совгӀат дарца, цунна кийрахь летта цӀе дӀаяйа. СовгӀат дай, хаставай, дика дош алий, цуьнан кийрара алонах зезаг дан хьажа. Амма делахь, иза луш дац собаре болчарна а бен.